Hello， 大家好，今天这支影片要来给大家朗读《小美人鱼》的原著故事，文本采自于法文版的安徒生童话。那么就找个舒适的角落坐下来，我们开始听故事吧。La petite sirène. La petite sirène. Bien loin dans la mer, l'eau est bleue comme les feuilles des buées, pure comme le verre le plus transparent, mais si profonde qu'il serait inutile d'y jeter l'encre et qu'il faudrait y entasser une quantité infinie de tours d'église les unes sur les autres pour mesurer la distance du fond à la surface. C'est là que demeure le peuple de la mer. Mais n'allez pas croire que ce fond se compose seulement de sable blanc. Non, il y croit des plantes et des arbres bizarres et si souples que le moindre mouvement de l'eau les fait s'agiter comme s'il était vivant. Tous les poissons, grands et petits, vont et viennent entre les branches comme les oiseaux dans l'air. À l'endroit le plus profond se trouve le château du roi de la mer, dont les murs sont de corail, les fenêtres de belles lampes jaunes et le toit de coquillages qui s'ouvre et se ferme pour recevoir l'eau ou pour la rejeter. Chacun de ces coquillages referme des perles brillantes dont la moindre ferait honneur à la couronne d'une reine. Depuis plusieurs années, le roi de la mer était veuve et sa vieille mère dirigeait sa maison. C'était une femme spirituelle, mais si fière de son rang qu'elle portait 12 huîtres à sa queue, tandis que les autres grands personnages n'en portaient que 6. Elle méritait des éloges pour les soins qu'elle prodiguait à ses 6 petites filles, toutes princesses charmantes. Cependant, la plus jeune était plus belle encore que les autres. Elle avait la peau douce et diaphane comme une feuille de rose, les yeux bleus comme un lac profond. Mais elle n'avait pas de pieds, ainsi que ses sœurs. Son corps se terminait par une queue de poisson. Toute la journée, les enfants jouaient dans les grandes salles du château, où les fleurs vivantes poussaient sur les murs. Lorsqu'on ouvrait les fenêtres d'ombre jaune, les poissons y entraient comme chez nous les hirondelles, et ils mangeaient dans la main des petites sirènes qui les caressaient. Devant le château était un grand jardin avec des arbres d'un bleu sombre ou d'un rouge de feu. Les fruits brillaient comme de l'or et les fleurs, agitant sans cesse leurs tiges et leurs feuilles, ressemblaient à de petites flammes. Le sol se composait de sable blanc et fin et une lueur bleue merveilleuse qui se répandait partout, aurait fait croire qu'on était dans l'air, au milieu de l'azur du ciel, plutôt que sous la mer. Les jours de calme, on pouvait apercevoir le soleil semblable à une petite fleur de pourpre versant la lumière de son calice. Chacune des princesses avait dans le jardin son petit terrain qu'elle pouvait cultiver selon son bon plaisir. L'une lui donnait la forme d'une baleine, l'autre celle d'une sirène, mais la plus jeune fit le sien rond comme le soleil et n'y planta que des fleurs rouges comme lui. C'est une enfant bizarre, silencieuse et réfléchie. Lorsque ses sœurs jouaient avec différents objets provenant des bâtiments naufragés et s'amusaient à parer une jolie statuette de marbre blanc représentant un charmant petit garçon placé sur un sol pleureux magnifique, couleur de rose, qui la couvrait d'une ombre violette. Son plus grand plaisir consistait à écouter des récits sur le monde où vivent les hommes. Toujours elle priait sa vieille grand-mère de lui parler des vaisseaux, des villes, des hommes et des animaux. Elle s'étonnait surtout que sur la terre, les fleurs exhalassent un parfum qu'elles n'ont pas sous les eaux de la mer et que les forêts y fussent vertes. Elle ne pouvait pas s'imaginer comment les poissons chantaient et sautillaient sur les arbres. La grand-mère appelait les petits oiseaux des poissons, sans quoi elle ne se serait pas fait comprendre. « Lorsque vous aurez 15 ans, dit la grand-mère, je vous donnerai la permission de monter à la surface de la mer
est de vous asseoir au clair de la lune sur des rochers pour voir passer les grands vaisseaux et de faire connaissance avec les forêts et les villes. L'année suivante, l'aînée des sœurs allait atteindre sa 15e année, et comme il n'y avait qu'une année de différence entre chaque sœur, la plus jeune devait encore attendre 5 ans pour sortir du fond de la mer. Mais l'une promettait toujours à l'autre de lui faire le récit des merveilles qu'elle aurait vues à sa première sortie. Car leur grande-mère ne parlait jamais assez, et il y avait tant de choses qu'elle brûlait de savoir. La plus curieuse, c'était certes la plus jeune. Souvent la nuit, elle se tenait auprès de la fenêtre ouverte, cherchant à percer de ses regards l'épaisseur de l'eau bleue que les poissons battaient de leurs nageoires et de leurs queues. Elle aperçut en effet la lune et les étoiles, mais elles lui paraissaient toutes pâles et considérablement grossies par l'eau. Lorsque quelques nuages noirs les voilaient, elle savait que c'était une baleine ou un navire chargé d'hommes qui nageait au-dessus d'elle. Certes, ces hommes ne pensaient pas qu'une charmante petite sirène entendait au-dessous d'eux ses mains blanches vers la carène. Le jour vint où la princesse aînée atteignit sa 15e année. Elle monta à la surface de la mer. À son retour, elle avait 1000 choses à raconter. « Oh, disait-elle, c'est délicieux de voir, étendu au clair de la lune, sur un banc de sable au milieu de la mer calme, les rivages de la grande ville où les lumières brillent comme des centaines d'étoiles, d'entendre la musique harmonieuse, le son des cloches des églises et tout ce bruit d'hommes et de voitures. » Oh, comme sa petite sœur l'écoutait attentivement. Tous les soirs, debout à la fenêtre ouverte, regardant à travers l'énorme masse d'eau, elle rêvait à la grande ville, à son bruit et à ses lumières, et croyait entendre sonner les cloches tout près d'elle. L'année suivante, la seconde des sœurs reçut la permission de monter. Elle sortit sa tête de l'eau au moment où le soleil touchait à l'horizon, et la magnificence de ce spectacle la ravit au dernier point. Tout le ciel, disait-elle à son retour, ressemblait à de l'or, et la beauté des nuages était au-dessus de tout ce qu'on peut imaginer. Ils passaient devant moi, rouges et violets, et au milieu d'eux volait vers le soleil, comme un long voile blanc, une bande de cygnes sauvages. Moi aussi j'ai voulu nager vers le grand astre rouge, mais tout à coup il a disparu, et la lueur rose qui teignait la surface de la mer ainsi que les nuages s'évanouit bientôt. Puis vint le tour de la troisième sœur, c'était la plus hardie. Aussi elle remonta le cours d'un large fleuve. Elle vit d'admirables collines plantées de vignes, de châteaux et de fermes situées au milieu de forêts superbes. Elle entendit le chant des oiseaux, et la chaleur du soleil la força à se plonger plusieurs fois dans l'eau pour rafraîchir sa figure. Dans une baie, elle rencontra une foule de petits êtres humains qui jouaient en se baignant. Elle voulut jouer avec eux, mais ils se sauvèrent tout effrayés, et un animal noir, c'est un chien, se mit à aboyer si terriblement qu'elle fut prise de peur et regagna promptement la pleine mer. Mais jamais elle ne put oublier les superbes forêts, les collines vertes et les gentils enfants qui savaient nager, quoiqu'ils n'eussent point de queue de poisson. La quatrième sœur, qui était moins hardie, aima mieux rester au milieu de la mer sauvage, où la vue s'étendait à plusieurs lieues, et où le ciel s'arrondissait au-dessus de l'eau comme une grande cloche de verre. Elle apercevait de loin les navires, pas plus grands que les mouettes. Les dauphins joyeux faisaient des culbutes, et les baleines colossales lançaient des jets d'eau de leurs narines. Le tour de la 5e arriva. Son jour tomba précisément en hiver, aussi fidèle ce que les autres n'avaient pas encore pu voir. La mer avait une teinte verdâtre et partout nageaient avec des formes bizarres et brillantes comme des diamants, des montagnes de glace. Chacune d'elles, disait la voyageuse, ressemble à une perle plus grosse que les tours d'église que bâtissent les hommes.
Elle s'était assise sur une des plus grandes et tous les navigateurs se sauvaient de cet endroit où elle abandonnait sa longue chevelure au gré des vents. Le soir, un orage couvrit le ciel de nuées, les éclairs brillaient, le tonnerre gronda, tandis que la mer, noire et agitée, élevant les grands monceaux de glace, les faisait briller de l'éclat rouge des éclairs. Toutes les voiles furent serrées, la terreur se répandit partout. Mais elle, tranquillement assise sur sa montagne de glace, vit la poutre tomber en zigzag sur l'eau luisante. La première fois qu'une des sœurs sortait de l'eau, elle était toujours enchantée de toutes les nouvelles choses qu'elle apercevait. Mais une fois grandie, lorsqu'elle pouvait monter à loisir, le charme disparaissait. Elle disait au bout d'un mois qu'en bas tout était bien plus gentil et que rien ne valait son chez-soi. Souvent le soir, les 5 sœurs, se tenant par le bras, montaient ainsi à la surface de l'eau. Elles avaient des voix enchanteresses comme nulle créature humaine, et si par hasard quelque orage leur faisait croire qu'un navire allait sombrer, elles nageaient devant lui et étonnaient des chants magnifiques sur la beauté du fond de la mer, invitant les marins à leur rendre visite. Mais ceux-ci ne pouvaient comprendre les paroles des sirènes, et ils ne virent jamais les magnificences qu'elles célébraient, car aussitôt le navire englouti, les hommes se noyaient, et leurs cadavres seuls arrivaient au château du roi de la mer. Pendant l'absence des 5 sœurs, la plus jeune restait seule auprès de la fenêtre, les suivait du regard et avait envie de pleurer. Mais une sirène n'a point de larmes, et son cœur en souffre davantage. « Oh, si j'avais 15 ans, disait-elle. Je sens déjà combien j'aimerais le monde d'en haut et les hommes qui l'habitent. » Le jour vint où elle eut 15 ans. « Tu vas partir, lui dit sa grand-mère, la vieille reine douairière, bien que je fasse ta toilette comme à tes sœurs. » Elle posa sur ses cheveux une couronne de lis blond dont chaque feuille était la moitié d'une perle, puis elle fit attacher à la queue de la princesse 8 grandes huîtres pour désigner son rang élevé. « Comme elles me font mal, dit la petite sirène. Si l'on veut être bien habillé, il faut souffrir un peu, répliqua la vieille reine. Cependant, la jeune fille aurait volontiers rejeté tout ce luxe et la lourde couronne qui pesait sur sa tête. Les fleurs rouges de son jardin lui allaient beaucoup mieux, mais elle n'osa pas faire d'observation. « Adieu, dit-elle, et légère comme une bulle de savon, elle traversa l'eau. Lorsque sa tête apparut à la surface de la mer, le soleil venait de se coucher, mais les nuages brillaient encore dans des roses et de l'or, et l'étoile du soir étincelait au milieu du ciel. L'air était doux et frais, la mer paisible. Près de la petite sirène se trouvait un navire à 3 mâts. Il n'avait qu'une voile dehors, à cause du calme, et les matelots étaient assis sur les vergues et sur les cordages. La musique et les chants y résonnaient sans cesse, et à l'approche de la nuit, on alluma 100 lanternes de diverses couleurs suspendues au cordage. On aurait cru voir les pavillons de toutes les nations. La petite sirène nagea jusqu'à la fenêtre de la grande chambre, et, chaque fois que l'eau la soulevait, elle apercevait à travers les vitres transparentes une quantité d'hommes magnifiquement habillés. Le plus beau d'entre eux était un jeune prince aux grands cheveux noirs, âgé d'environ 16 ans, et c'était pour célébrer sa fête que tous ces préparatifs avaient lieu. Les matelots dansaient sur le pont, et lorsque le jeune prince s'y montra, s'enfusaient ses lèvres dans les airs, répandant une lumière comme celle du jour. La petite sirène eut peur et s'enfonça dans l'eau, mais bientôt elle reparut, et alors toutes les étoiles du ciel semblèrent pleuvoir sur elle. Jamais elle n'avait vu un pareil feu d'artifice, de grands soleils tournés, des poisons de feu fondaient l'air, et toute la mer, pure et calme, brillait. Sur le navire, on pouvait voir chaque petit cortège, et encore mieux les hommes. Oh, que le jeune prince était beau! Il serrait la main à tout le monde, parlait et souriait à chacun, tandis que la musique envoyait dans la nuit ses sons harmonieux.